Dagiti lapayag. Teng teng teng, tarara tararang teng teng teng. Ay, adda kay matgayam ti tanubing. Itatay kay pelang kadi. Pasensya kayo na. Napintas yamin ito tukar nga deng-denggek. Ikatek lang wait lang. Apay, katawa kayo, Bing. Look, wendak. Sir, ada na kay kabil yung talapayag Ada na kay kabil ito'y lapayag ko? Ay, adagayam. Sorry. Ita nga rudubing. Amo yun noan niya nga paset ti bagi daytoy? Very good. Deta timakun ko na lapayag. Lapayag ko na yuman? Lapayag? Nalaing. Iganan yung manubing ti lapayag yo? Correct. Deta iti lapayag tayo. Intayo man met nga rod bilangin no manu iti lapayag tayo bing. Maysa, duwa. Ulitin tayo mampay. Maysa, duwa. Adda iti duwa nga lapayag tayo. Adda duwa lapayag tayo. Usaren tayo ti lapayag apag dengeg kadagiti na duma-duma abambanag iti aglawlaw. Kas kuma iti uni ti bilit, uni ti gitara, uni ti palong iti baybay, kenda dumapay. Damagek man nga rod kada kayo ubing no anya iti usar iti lapayag tayo. Pagkita ka di? Saan? Pag-angot ka di? Saan? Pagdengeg ka di? Aman! Amo kakayang-kaya yu iti sumarunong nga obraon tayo no bing. Ibagayo lang no anya nga banag wenno ayop iti mangyegyo. Nakasagana kayon? Amo ka nakasagana kayon. So, let's go! Naala yung met lang amin ubing? Very good. Amok nga naala yung amin. Itatangarod. Anya nga paset iti bagiyo, ti inusaryo, tapno maipagayo, no makin uni, dagiti impangeg ko, abanag ken ayo. Very good. Tay lapayag. Lapayag ko na yuman? Lapayag. Very good. Laglagi pen tayo ubing. At lapayag, iti usaren tayo apagdengeg. Ket, dagiti nga lapayag tayo, intayo taripatuen a nasayaat. Okay? Agkanta tayon. Babasit alapayag, pagdengeg iti bambanag, may sa iti kanigid, may sa iti kanawan, inted ni Apo Diyos, dagiti dua alapayag, ket taripat, 20 idang. Babasit alapayag, pagdengeg iti bambanag, may sa iti kanigid, may sa iti kanawan, inted ni Apo Diyos, dagiti dua alapayag, ket taripat 20 idang. Walang sampay! Babasit alapayag, pagdengeg iti bambanag, may sa iti kanigid, may sa iti kanawan, inted ni Apo Diyos, dagiti dua alapayag, ket taripat
Batuwen tayo ida.